Estimados amigos y hermanos, hoy vamos a hablar sobre ese tema tan molesto que es el roncar. Aunque algunos lo vemos de forma natural, porque de hecho es un proceso natural del cuerpo, es un tema que puede evitarse. Hay una forma energética de trabajar esta parte hasta tal punto que podríamos dejar de roncar y eliminar de una vez por todas esta actividad. Hay que tener en cuenta que evidentemente las zonas relacionadas son la zona de la nariz, la zona de la boca, todo lo que es el sistema respiratorio. Y hay una zona detrás, justo de la boca y de la nariz, que se puede activar energía. El riego sanguíneo es mucho mayor. Y esto permite de alguna forma que el ronquido disminuya, que la facilidad de la respiración disminuya hasta tal punto que puede desaparecer. ¿Con qué está relacionado esta zona energética? Está relacionada con el sistema glandular que existe justo debajo del cerebro, en esta zona de la cabeza. Empieza en la nuca, con el cerebelo, delante está la glándula pineal, delante está el tálamo y el hipotálamo, y delante la pituitaria. Un ciclo continuo de energía, visualizando cada una de estas glándulas, y dejamos que la energía de la columna, de nuestra kundalini, la energía vital, la energía sexual, pasa a través de estas glándulas, visualizando de la forma que se activaría el riego sanguíneo en esta zona detrás, justo de la nariz y de la boca. Esto permitiría que el ronquido dejara de existir. Y vamos a empezar a hacerlo con una pequeña meditación, activando toda esta zona y decidiendo que nuestro cuerpo actúe y que el ronquido deje de estar. En primer lugar, ¿cómo nos vamos a rodear de un tubo de luz dorada? Vamos a llamar a nuestro ser y al creador. La energía femenina entra por los pies de la madre vida y recorre todo nuestro cuerpo hacia el corazón. La energía masculina entra por la cabeza, por el chakra de la corona, y recorre todo nuestro cuerpo hacia el corazón, y cuando se juntan aparece una energía que es pura compasión, puro amor. Dejamos que fluya a través de nuestro cuerpo y de nuestro cuerpo a este anillo de luz. Le pedimos al Creador y a nuestro ser que cualquier energía que pueda influir, cualquier vínculo que no tenga que estar fuera de este tubo, que deje de estar, porque en nuestro libre albedrío decidimos que nada puede interferir en este proceso, porque acabamos de decidir cambiar un patrón de conducta, una pauta de vida, para dejar de roncar. Vamos a mirar el roncar como un proceso de aviso de nuestro cuerpo. Lo vamos a sentir. Le vamos a mandar esta energía de compasión. Y desde el estado de conciencia lo vamos a ver como algo que nuestro cuerpo nos está pidiendo. Y nos está pidiendo que se active esta zona. Vamos a visualizar esta zona, primero en la nuca, la parte del cerebelo. La visualizamos, la activamos, la encendemos. Dejamos que de este corazón salga un tubo de luz hacia esta zona del cerebelo y lo conecte. Justo delante del cerebelo está la glándula pineal que nos conecta con todo. La visualizamos como una pequeña antenita, la activamos, se inunda de luz. Y unimos este cerebelo con este tubo de luz que sale del corazón a la glándula pineal. Delante de la glándula pineal está el tálamo y el hipotálamo, uno encima de otro justo debajo del cerebro. Lo visualizamos y también lo activamos. Lo encendemos
y los unimos con este gran tubo delante justo del tálamo y el hipotálamo, se encuentra la glándula pituitaria. La activamos. Pensamos en los indios americanos. Y a través de los indios americanos integramos los diferentes elementos de la tierra, el fuego transformador. Dejamos que actúe dentro de nosotros el agua, que armonice toda nuestra agua a la energía adecuada, la tierra y el aire. Y desde ahí sentimos a la tierra. Y conectamos esta glándula pituitaria con la tierra. La unimos con este tubo de luz del corazón. Y vuelve otra vez este tubo de luz directamente al corazón. Tenemos un ciclo continuo donde se genera energía del corazón, que es energía del creador, donde también estamos utilizando la energía vital de la Kundalini, que está en la base de la columna. Sube esta energía hacia la parte de la nuca, donde está el cerebelo, atraviesa el cerebelo, llega a la glándula pineal, en la glándula pineal llega al tálamo y al hipotálamo, de ahí a la pituitaria, y de la pituitaria vuelve directamente al corazón. Dejamos que este ciclo de energía siga funcionando y active toda esta parte, todo este sistema glandular. Ahora desde el corazón y desde el estado de conciencia, imaginar que está encima nuestra, los unimos a través de un gran tubo de luz dorada. Y en medio de ese gran tubo de luz dorada se encuentra todo este sistema glandular. Dejamos que fluya la energía. Nos vamos a imaginar en la parte alta de la cabeza, en el estado de conciencia, en la pirámide invertida que gira sobre sí misma, emitiendo una luz dorada. Nos imaginamos que desde el corazón hay otra pirámide en posición normal que gira sobre sí misma y emite una luz violeta. Cuando estas dos pirámides empiezan a funcionar, se genera un gran tubo de luz de múltiples colores. Es como un gran arco iris. Y dejamos que actúe sobre todo este sistema glandular. Se genera una gran bola de energía, se acumula energía. Y desde aquí visualizamos la parte de atrás de la nariz. Visualizamos todas las células y le pedimos a estas células que absorban esta energía. Hacemos lo mismo con la parte de la boca. Visualizamos la parte de atrás de la boca y le pedimos a las células de esa zona que asimilen este tipo de energía. Y ahora estas dos energías, nariz y boca, las unificamos en una gran bola de color multicolor. Dejamos que actúe. Le mandamos compasión desde el corazón y del estado de conciencia decidimos que todo ese karma que nos ha acompañado durante todo este tiempo, que produce este efecto del ronquido, que ya no está. Todas esas cadenas y vínculos que producen este efecto ya no están. Y todo lo que hay en nosotros que produce este efecto ya no está. Desde aquí, desde ahora, cogemos ese sentimiento del ronquido, lo iluminamos y con mucho cariño soltamos el enlace. Lo desvinculamos de nosotros. Y desde aquí, desde ahora, decidimos que eso ya no está en nosotros. A partir de ahora, ya no se producirá más este efecto del ronquido. Abrimos todos los registros celulares para quitar esos patrones de conducta antiguos. Los limpiamos. Hacemos lo mismo con la tierra, eliminando nuestros registros de andadura por la tierra. Volvemos a cerrar, damos las gracias a las dos partes. Y ahora con la tranquilidad y la certeza
de que este efecto del rompido ya no está en nosotros, porque lo hemos decidido de nuestro libre albedrío, desde el estado de conciencia, volvemos tranquilamente. Respiramos 3 veces profundamente. Abrimos los ojos y estamos en la certeza absoluta de que este tema ya no nos acompañará nunca más. Y desde aquí, desde ahora, hablamos con el innato de nuestro cuerpo, la inteligencia somática de nuestro cuerpo, y le decimos que esto ya no está más en nosotros, que ya no hace falta más que nos lo muestre, que si quiere mostrarnos algo, lo haga a través del estado de conciencia. Le damos las gracias a la Tierra, le damos las gracias al Creador, a nuestro ser, y volvemos. Gracias por escucharme.